Tin number abangke adung arai arong amokha ke non nelitum laso survey ahut ke rong nelitum parlu ponpe. Rong asor katiki ahi ti ke parlu tahai. Penang adim parlulo. Parlule si ong lata. Lapen rong ma rong ke parlule. Si halahai arong amokha aphan free electrification piponpo. Lapen te halabangso arong adung arai tovar kaheno, pine school hem kekim nangji, cremation ground amokha jongsi do lahai pulote, lahai boundary wall and modified kakuri pirthe lahai akam ta infrastructure laso development aphan tame alangtum abang labangso nangpiponji. Lahai amokha alangtum ahin pen isi preliminary insurance amokha longsi nelitum ta labangso chekroi. Kachekroi kethenei abangke mo pen damthu boho border alam. Border kaprotect-i pulotangte abangke haladak ke outside state, Nagaland state encroacher atumsi plenty lo dak ke. Mo laso part abang local MAC le paningje nang. One by one paningje nang. Hadak abangke alongle la-an bigha, la-an bigha pule jonghe lum chipin dak setame hadak ke avelo. Avelo. By this way, by that way, hadak abangke avelo. Arnisi ke, hadak abangke, itum pudam pana si, Greater Nagaland a-concept aphansi kerap dunji nangnak pu itum anparke. Jongsi army aphan longle kepek itum kachekroi ason, CRPF aphan itum longle kepek kachekroi ason, veteran a-camp itum kepek, a-camp kebi aphan kachekroi ason jongsi solar project kebi along ta itum chekroikre pulotangte Greater Nagaland a-concept aphan kachekroidun ma pusi neli ke question dokok non. Athe la ground abangke rong asor people solar project nangbi nangji. Solar project nangbi nangji pu ke kothe baga latum ta safeguard avedetlo. Pero la solar project nangbi nangne pu ke komat atumlo. Hala ke longle kachojor agent atumlo. One by one, kosi apekon nang bukan nangte, anuttin halatum aphan itum nangte, person kunsan itum discuss nang, halatum ke longle kachojor background dolo, even andolon nangklemji. Halaso outside state encroacher atum atangka maha pensi itum nangchedanji. Latum itum dhorna nangdunji, latum andolon nangklemji. Even High Court ta case damdai latum. Ta itum border ka-protection ya tha. Karbi Anglong power, je itum revenue kelong ya tha. Ajir dingklui, border ka-varsai kelong ya tha. Tu. Ladak abangke itum ke Greenland kalilo abangke. Desert land anta sosilo dak ke. Kopi a-land lo ma puji abangke lake itum uncontrol a-land lo manpo, itum against the Karbi Anglong a-land si manpo dak ke. Pusi lahai apor atum non protect nangji pulotangte, it is also a way. Dei, lata isi a-way lo itum. Methang ke bang aphan ta moi pupet lo he. Kephrung vega lo he. Itum de ke solar project bi pu amen pen jongsi komat ri thung lo dei. Pu bang samjin te kopi mati kaheno. Jo. Si. Chalo.